Belum mulai ya latihannya? Ya, belum. Sini, sini, sini. Eh, itu bukannya mainan aku. Jangan-jangan kamu pencuri ya? Enggak kok, aku nggak nyuri. Ih, sini, sini, aku lihat. Itu kan benar. Ini boneka yang dikasih sama mami aku. Kamu pencuri ya? Pencuri! Cakep. Biar mantap campur sambal. Mau dong. Tidur celentang kagak enak, tidur tengkurap ada yang ganjel. Lagi hamil. Iya, kan lagi hamil begitu. Kayaknya ngidam ya, ngidam. Abang, Ya elah. aku pengen rojak. Hah? Rojak? Bapaknya Ayu Ting Ting? Rujak? Ngapa jadi rojak? Aku pengen rujak yang cabenya 12. Nggak kurang, nggak lebih. Terus habis itu karetnya 2. Terus buah-buahnya dipotonginnya tipis-tipis aja, kayak motongin bawang. Lagi hamil. Bini ayah dulu kalau ngidam nggak begini-gini amat. Udah cepetan beliin, Kanda. Tuh, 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 tuh. Tuh. Jangan berdol di sini, ribet. Ayo udah beli rujak buruan. Ya, beli rujak di mana malam begini? Udah tutup. Ya, yang tutup suruh buka. Ayah raja bilang raja yang mau beli. Sekalian kasih tahu ke rakyat-rakyat kerajaan bahwa bini ayah udah mendekati mau lahiran. Buruan, siap. Ya. Permisi Raja, ada warga yang pengen ketemu Raja. Oh, persilakan mereka masuk. Ayo masuk. Punten Baginda Raja. Dengar-dengar Ratu sudah waktunya mau habis. Waktunya lahiran. Maaf, maksud saya itu. Saya teh kepala desa, rumah saya nggak jauh dari istana ini. Mau memberikan hadiah sedikit hasil panen dari kami. Semoga Ratu senang. Aduh, makasih ya semuanya. Walaupun beginian doang, tapi itu spesial buat Ayah. Aku kayak nggak nyangka gitu sih. Kayak semua rakyat tuh perhatian gitu sama aku, Kanda. Ih, makasih ya semuanya. Kenapa jadi nangis nih? Ini namanya baby blue. Baunya sensitif, sedih, melankolis. Ini apa? Terus gimana nih? Udah deh, bawa aja ke tempat bidan. Gendong, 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 kurang, kurang. Gendong. Ratu, mir, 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 mir. Mana sih? Adik-adik, ini kostum buat nanti kalian di panggung. Gimana? Bagus gak? Bagus! Ini Om Angga loh yang merancangnya. Lah yang laki-laki pakai baju apa, Om? Tenang, lagi Om Angga bikin. Pokoknya Nah sekarang kita latihan ya. Yang perempuan ikutin gerakan kakak, yang laki-laki ikutin gerakan Om Angga ya. Halo semuanya. Udah mulai ya. Maaf Putri telat. Oh, enggak. Ini baru mau mulai. Oh, syukur deh. Ya iyalah, telat itu kalau misalnya aku udah nari, terus yang lain baru datang. Nah itu baru namanya telat. Jadi kalaupun aku datangnya malam gitu, kalian harus tetap nungguin, oke? Nggak boleh begitu. Kita tuh harus tepat waktu, on time ya, betul? Yuk, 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 kita baris yuk. Iya, baris sama upacara. Teteh! Ya ampun, Teteh. Ponakan-ponakan tante, daripada gede aja, baru berapa bulan gak ketemu ya. Cepet tumbuhnya ya. Anak-anak liat di sosmed, katanya Teteh buka sanggar tari ya? Oh iya, buat kegiatan Putri Akila biar kagak kesepian. Maklum, dia kan sendirian di istana. Mams, biasa aja deh. Aku tuh gak kesepian. Jangan lebay deh. Kalau Mami mau ngasih aku temen yang berkelas dikit, jangan anak-anak aku kayak gini. Ih, paling enggak tuh kayak saudara aku nih, ya enggak? Udah deh, udah mulai ya narinya ya. Latihannya. Yuk kita rumpi-rumpi cantik. Ya. Baris ya. Misi. Maaf, boleh ikutan latihan nari? Ya, orang kampung lagi yang datang. Mana bajunya dekil lagi? Ayo, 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 masuk, masuk. Silakan, silakan. Assalamualaikum. Udah, yang sabar aja ya, Mei. Waalaikumsalam. Anaknya kok mukanya bete begitu? Kenapa, Mei? Hai dihinanya Sama siapa? sama Putri. Masa sih Putri ngehina? Emaknya kan baik banget. Iya, Nya. Selain dia ngehina, dia juga ngerusakin mainan temen yang lain. Masa sih? Kok Putri punya sifat begitu? Beda banget sama emaknya. Iya Nya, ayo dikatain. Meme dikatain apa? Baju Meme dibilang murahan. Ya, kalau itu mah emang bener baju Meme murahan. Koknya gitu sih? Anak dihina bukannya dibelain. Ya terusnya harus gimana? Masanya harus nyantronin kerajaan terus marah-marahin Putri? Yaudah, sabar aja ya. Bener tuh, apa yang omongannya lo. Raja dan ratu kan udah ngebantu rakyatnya. Termasuk babi juga dibantu. Nuh, modal usaha pengrajinan kita. Makanya kalau Putri ngomong apa-apa, udah jangan dimasukin ke hati ya, masukin ke kantong aja. Berkat raja kita punya rumah. Ya, walaupun rumah kita sederhana. Yaudah, sekarang pada masuk ke dalam, Gih. Mas, nanti. Mami! Mami! Ada apaan sih? Nih, beliin aku mainan baru dong. Mainan kemarin rusak. Lah kan kemarin baru dibeliin mainan baru. Ah, nggak mau ah. Mainannya kemarin itu mirip sama anak-anak lain. Lagian Mami belinya diskonan. Tuh, rusak, keinjek. Udah ya benerin kok mainannya. Tuh, udah dibenerin sama Inang. Ah, nggak mau. Pokoknya aku mau beli mainan baru. Titik, nggak pakai koma. Ya udah, nanti kita beli mainan baru ya. Bener? Bener, tapi kagak pakai nunjuk, kagak sopan sama orang tua. Yaudah, pokoknya aku mau milih mainannya sendiri, oke? Yaudah, mainan yang itu buang aja. Jangan dibuang. Kasih aja sama anak yang mau. Kan banyak tuh anak yang nari di balairum. Baik, Ratu. Nih, jadi gimana nih? Kita beli sekarang aja ya, Yi. Jangan sekarang. Sekarang kan jadwalnya Mami mandi lumpur. Bentar-bentar mandi susu, bentar-bentar mandi mandu. Sekarang mandi lumpur. Mendingan sekarang kita ke mall, aku beli mainan, Mami mandi bola. Emangnya Mami bocah mandi bola. Udah, sekarang Putri latihan nari ya. Ada jadwal nari pan hari ini? Ah, aku nggak mau nari tradisional. Aku maunya nari Korea, nari hip hop. Gitu. Putri, nari tradisional itu penting ya, harus dipelajarin. Putri kan putri raja, jadi harus ngasih contoh ke rakyat untuk mencintai seni dan tradisi. Macan, Anak sekarang, taunya cuma nari hip hop, nari Korea. Yang apa tuh? Yang narinya kayak nodong pistol yang trut trut trut. Oh ye, oh ye. Hah, gampang. Ayo, Mei. Gak mau. Lo kenapa? Nanti kita dihina lagi. Lah, kan sekarang kita udah pakai pakaian yang bagus. Terus Meme maunya gimana? Masa kita diem aja di sini? Kamila, Mei, lagi pada ngapain di sini? Teteh. Iya nih, Teh. Nih si Meme masih nggak mood dia. Meme kenapa? Meme masih kepikiran omongan Putri yang kemarin. Nggak kok, Teh. Terus kenapa lu berdua pada ngelamun aja? Gini, Teh. Kalau aja Ayah sama Meme punya mainan, Ayah pengen main sama Putri sama temen yang lainnya. Oh, karena itu. Kebetulan nih, Ayah disuruh sama permaisuri buat ngasih mainan ini ke orang yang membutuhkan. Loh, itu kan mainannya Putri. Enggak, nanti dimarahin sama Putri. Udah, tenang aja. Putri udah mau dibeliin mainan baru. Lagian juga permaisuri yang nyuruh Ayah buat ngasih mainan ini ke orang yang lebih membutuhkan. Wah, permaisuri baik banget ya. Iya, ini nih buat Mimi. Ini buat Mimi. Iya. Makasih ya, Teh. Iya, sama-sama. Mimi suka. Suka banget. Makasih ya, Teh. Iya, sama-sama. Udah ya, Ayah tinggal dulu. Ye, Mimi punya boneka bagus. Meme bonekanya bagus ya. Ayo deh, Meme, kita latihan nari lagi yuk. Ayo. Dayang, ini kapan latihan narinya? Sebentar, tunggu Tuan Putri Akila. Kalau kita duluan latihan, nanti diomelin lagi. Permisi. Belum mulai ya latihannya? Ya, belum. Sini. Itu bukannya mainan aku? Jangan-jangan kamu pencuri ya? Enggak kok, aku nggak nyuri. Ih, sini, aku lihat. Itu kan benar, ini boneka yang dikasih sama mami aku. Kamu pencuri ya? Pencuri! Ayo bantuin teriakin. Ayo cepetan teriak. Pencuri! Kami bukan pencuri. Pencuri! Kami bukan pencuri. Enggak, Putri. Dia nggak mencuri. Tadi ayah yang ngasih. Lagian juga permaisuri ngizinin. Hah? Nggak boleh ngasih-ngasih tanpa seizin aku. Itu pan mainannya udah dibuang. Kamu tuh dayang siapa sih? Dayang saya atau dayang dia? Wah. Wah. Sabar ya, Mei. Sini biar aku benerin bonekanya. Makasih ya. Maaf ya, Mei. Tadi kami cuma bisa nonton aja, gak bisa bantuin kamu. Iya, soalnya dia sepupu kami. Kalau kami gak ngikutin dia, kita bakal diomelin oleh tante. Yah, susah juga nih. Belum kelar juga nih anaknya. Kagak apa-apa, namanya juga baru belajar ya kan? Kamila, tuh adek lu kenapa sih? Mukanya cembetut aja deh tadi. Biasanya si Putri. Berantem lagi dia sama si Putri. Putri malah nuduh dia nyurinya. Hah? Nyuri? Aduh, yaudah deh. Sekarang mah kalian gak usah deh dengerin omongannya si Putri. Nyak, kenapa sih kagak ada yang berani negur si Putri? Kalau dia tumbuh jadi pemimpin yang zolim gimana, Nyak? Kan dia kan bakal jadi pemimpin. Iya juga sih. Tapi kita kagak ada yang berani ngelapor ke Ratu. Kita semua takut. Ratu tuh sedih ngeliat anaknya begitu. Udah milih maklumin aja. Jangan bumper gitu ah. Baper kali, Be. Iya, maksudnya itu. Be, kenapa sih, Be? Kagak ada yang berani negur si Putri? Nah, ini dia nih pertanyaan yang bagus nih. Raja sama Ratu kan dari dulu puluhan tahun yang lalu nggak punya anak. Makanya Raja sama Ratu sayang banget sama anaknya. Segitunya ya, Be? Wah, iya bener. Nih ya, waktu anaknya digigit semut nih, Ratu nangis nih sampai 3 hari 3 malam. Kagak berhenti-berhenti. Kayak apaan aja nangis 3 hari 3 malam? Dih, kagak percaya. Lo tanya aja tuh sama bini Sudin yang jadi dayang di sono. Iya sih, tapi kan kagak 3 hari 3 malam juga, Bang. Udah kayak abang waktu pengen ditinggal ayah jadi TKW. Nah, kan kalau itu air matanya beda, air mata bahagia. Oh, gitu ya, Bang? Yaudah kalau gitu mah, ayo berangkat aja nih sekarang jadi TKW. Sayangku, jangan. Nah kan, sayang-sayang juga kan. Tuh, ketahuan. Jangan ragu-ragu maksudnya. Abang nih bener-bener ya, kagak ada sayang-sayangnya sama bini. Ah, udah deh, kenapa pada jadi berantem sih? Nih, babe lu nih mancing-mancing aja lagian. Bang. Ini kagak dibawa nih. Kagak. Hah? Gara-gara lu sih. Lu lah. Lu duluan. Lah, lu duluan. Lah, lu mancing-mancing. Baca apaan lu, Nyak? Ayo lagi baca buku, Bang. Endingnya sedih. Tumben. Baca buku novel drama. Ih, siapa yang baca novel? Lah, itu sampai sedih gitu. Emangnya novel doang yang endingnya sedih? Terus baca apaan? Lagi baca buku catatan tabungan kita, Bang. Sedih banget endingnya, Bang. Lu gimana sih? Pakai bacain buku gituan. Jadi sedih beneran kan gue. Lagian ya, Bang. Kita kan pembuat perhiasan. Kenapa sih, Bang, hidup kita sedih banget? Kagak kayak koko-koko yang punya toko perhiasan. Ya ilah, lo pakai bandingin sama koko-kokoan yang punya toko emas. Lah kan dia jual emas beneran. Lah kita? Tibang jual gelang mainan di depan SD, ngarep kaya. Ya nggak apa-apa kali, Bang. Hidup itu kudu punya mimpi, Bang. Siapa tahu nanti kita dapat orderan bikin perhiasan asli, ya kan? Hidup kita jadi nggak kayak gini-gini aja, Bang. Ya udah deh, syukurin aja dulu hidup kita. Ini juga modal dari raja kan? Iya, Bang. Bang, tapi Ai kasihan, Bang, sama Raja sama Ratu. Kenapa ya? Dia punya putri, tapi sifatnya beda samanya sama babinya. Ya, namanya juga hidup. Kayak raja punya istri cakep, punya anak cakep. Tetap diuji. Gak kayak Aye, kebalikannya kita aja dari raja. Hah? Apa, Bang? Aduh, aduh. Perang dunia ke-8 nih. Abang mau ngomong apa ya? Abang mau bilang Aye sama anak-anak kagak cakep. Kurang cakep tuh anak-anak lo. Kagak. Ngaca, Bang, ngaca. Udah ngaca barusan. Nah, terus hasilnya? Ganteng. Nah kan, halu, ngarep. Ngaca pakai air keruh. Gak ada bagus-bagusnya laki ya di depan lo, hah? Bener-bener. Ngambek deh, kayak gitu aja ngambek. Jelek-jelekin terus, hah? Yaudah sini. Sini gelangnya. Deh, Aye mau berangkat dulu dagang ya. Semoga Aye laku ya. Terus hidup kita senang. Amin. Doain. Iya, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati ya, Bang. Iya, aduh. Hati-hati, Bang. Paksa. Hah? Di malam hari ulang tahunku, taman ini akan merubah menjadi berkilau. Lampu warna-warni di mana-mana. Ada live music di sana, ada foto booth di sana, dan ada makanan enak di mana-mana. Wow, keren banget. Itu aja baru yang ke-10 tahun loh. Gimana yang ke-17 tahun? Oh, pasti lebih heboh. Tapi aku gak bakal ngerayainnya di sini. Ini terlalu biasa. Aku akan merayakannya di luar negeri. Sekalian aja di luar angkasa. Luar angkasa? Emangnya aku alien? Maaf. Iya dimaafin, tapi lain kali jangan diulangin lagi. Bikin lawakan garing gitu. Baiklah. Lagi pada di sini. Maaf ya, Mami jemput kalian kemalaman. Soalnya tadi Mami abis mampir ke toko mainan. Oh ya, Tante denger bonekanya Putri Akila rusak ya? Ini Tante bawain boneka yang baru. Pasti kamu suka. Buka dong. Wow, lucu banget. Mi, beliin aku dong. Iya, nanti Mami beliin. Sekarang ya, kalian pulang, habis itu mampir ke toko. Yaudah, ini buat kamu aja. Jangan. Ini kan buat kamu. Nggak usah, Tante, ambil aja. Lagian boneka murah gini aku nggak suka. Kok murah sih? Sejutaan loh. Ya itu murah, Tante. Mainan aku tuh paling murah ya. Sekitar 10 jutaan lah. Oh, oke. Putri Akila sekarang sombongnya udah subun-ubun ya. Kamu nggak boleh kayak gitu. Soalnya barang yang sekarang kamu punya itu hanya titipan Tuhan. Dan bisa aja hilang seketika. Oh ya. Tapi kalau kata ayah aku sih, ayah aku tuh hartanya 7 turunan, jadi nggak bakal habis-habis. Oh ya, kabarnya sih katanya istana tante yang kecil banget itu dari ayah ya. Gemes banget ya. Come on girl, kita cus yuk balik. Mami tuh udah gerah di sini. Nanti kapan-kapan kalian gak usah latihan nari di sini lagi ya. Mendingan nanti Mami panggilin guru privat untuk kalian belajar nari. Daripada di sini, ini this girl is bad influence for you guys. Yuk. Masih bagus gak dibuang nih boneka ke kolam? Biar dimakan kodok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waspada. Pejabat kerajaan. Masuk, masuk, masuk. Ada apa? Jadi maksud dan tujuan saya kesini untuk... Bentar, bentar. Saya panggil suami saya dulu ya. Bentar, bentar ya. Silakan duduk, duduk, duduk. Silakan. Bang, bang, bang. Bang, ada tamu. Tamu siapa? Tamu kerajaan. Sepertinya tempat duduk itu perlu saya periksa dulu. Mana tahu ada bom atau ranjau gitu. Oke, silakan. Baik, Tuan. Aman, Tuan. Kok malah jadi kamu yang duduk? Perkenalkan, saya desainer kerajaan. Yaudah yuk, ngobrol di dalam aja. Gak usah, di sini aja. Adem. Jadi begini, putri dari raja kan minggu depan ulang tahun. Raja memiliki batu akik dan permata, ingin dijadikan sebuah hadiah. Bisa kan bikinin hadiah kalung buat putri? Bang, gak apa-apa bang, terima aja. Ini rezeki kita. Ya udah. Berarti batu-batunya bagus banget nih. Tenang, kalau buat Tuan Putri, ayah bikinin yang paling bagus. Tapi ingat ya, minggu depan harus jadi sebelum hari H. Makan apa sih, Deh? Maaf, saya denger loh. Saya tadi habis makan asinan jengkol. Kagak apa-apa, Tuan. Nih, istri saya nih demen banget sama brownies jengkol. Ya udah, kalau begitu saya pamit dulu ya. Iya pengawal. Woi, jengkol lo. Woi. Bangun, ayo. Ngantuk, Tuan. Maaf, Tuan desainer tadi ngomong sama saya halus. Kok sekarang keker? Iya, dulu saya lulusan STM. Sempat gak naik kelas loh. Nggak jadi pulang, Tuan. Kamu dendam sama saya. Kenapa, Tuan? Maaf, Tuan. Ya udah, kalau gitu saya pulang ya. Alhamdulillah bang, akhirnya kita dapat orderan kan? Bener. Woi penonton! Bagaimana penampilan aye? Dari belakang ke cakrakan? Dari samping ke sarukan? Begitu dari depan kayak kobokan. Gak apa-apa, yang penting orang kaya. Mana pembantu aye nih? Umi! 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 Iya. Ngapa sih teriak-teriakan mulu? Bapak kagak baca koran tadi pagi ya? Ada berita apaan? Seorang pria karena keseringan teriak jakunnya pindah ke belakang. Ini begini Umi, Ayah ini mau pergi sama teman-teman bisnismen Ayah. Biasa, mau main beginian. Main golf dong. Hah? Main golf. Ngedance? Ayo ditahan. Iya siap Pak. Ini Ayah pergi sementara. Iya. Nah, lu jaga tuh peliharaan Ayah, belut listrik lu kasih makan. Belut listrik? Iya. Nah itu dikasih makannya apa? Token listrik. Udah. Udah. Ayah mau pamit dulu. Iya. Netizen! Pemilik rumah ini kan lagi main golf kan. Kalau main golf kan biasanya semingguan. Jadi yang punya rumah ini ceritanya Aye. Hari ini Aye yang bakal jadi majikan. Hah! Hah! Ini rumah ceritanya pura-pura jadi punya Aye. Jadi orang kaya ceritanya. Mana orangnya? Assalamualaikum. Bu. Sini. Bu. Si Ani lah, Bu. Nggak makan dua Nggak, ini siapa sih? Ini siapa? Pengemis. Mohon maaf, ini kan rumah. Tadi saya masuk dari sini. Iya. Pengemis mah dari mana? Luar. Ngapa jadi dalam? Justru itu aku baru senang bisa keluar, Bu. Kenapa ya? 2 hari nggak nemu pintunya di mana. Iya, betul. Lagian lu pengemis. Iya, masa nggak percaya? Lu tau gak sih konsep pengemis yang baik dan benar bagaimana? Nih kalau pengemis baik dan benar tuh Iya. ceking, lemes, Iya. gitu. Lu sini, badan lu gede banget. Ini badan apa trotoar cawang? Tronton!